trouv sa elokan ki de parti form enn lalians. Zot dir lepep, fer nou konfians, nou pou roul pei pandan sink bann ane. Rezilta eleksion sorti, 13 zour pa resi ti. Yer, Lalians Nasional inn vol an ekla, nou tou inn etone. Nou pe atann, nou pe get prestasion serman, lider de lopozision, kouma zot kone, toutswit apre bann minis, lider de lopozision pret serman, apre PPS fini, li vinn an ord alfabetik, nou ti pe atann ki Xavier Duval pe asiz akote de Arvind Boolell. Tou lekontrer. Se Shakeel Mohamed ki vinn akote de Arvind Boolell. E pov Xavier Duval relege dan dernie ban, dernie travers de lopozision dan parlman, avek so pogne depite PMSD. Donk, yer, Lalians Nasional finn antere. Ki savedir? Eski se o profi du MMM? Le rêve de toujours de Paul Bérenger, refer enn lalians avek le Parti Travayis? La montée en puissance de Arvind Boolell, eski li favoriz sa? Eski, dayer, nou deza pe trouv enn lantant kordial, non? Ant le MMM e le Parti Travayis, an atandan enn lalians formel. An tou ka, le fe markan yer, sete lanterman, lafin, le mo de lafin, lakt de lafin, lakt final de Lalians Nasional ki n'existe plus. Defet Travayis MMM, a lexsepsion de 2014, tou eleksion ki Navin Ramgoolam inn perdi antan ki lider du Parti Travayis, li finn perplex, li finn konteste laregilarite dez eleksion. Al rapel eleksion 91, premie fwa le dokter Ramgoolam menn le Parti Travayis lor eleksion, ansam avek PMSD, parey kouma sett fwa la. Gran problem apre eleksion, pe dekouver bwat dan karo kann, eleksion trike, rant kes lakour, petision elektoral partou kote. 2000, remem zafer, kontestasion eleksion. E vwala, 2019, remem zafer ankor. Donk, malerezman, le dokter Navin Ramgoolam finn forz limem enn repitasion d'enn move perdan. Se kiksoz ki mo pa pou aksepte. Mo kone mo gouvernman, li pa toler bann inzistis parey, e nou pe evre tre, tre dir, nou pe bos tre dir pou redres sa sitiasion.